Kali ini saya mau mancing dulu di kebun sawit. Kalau orang lain liburannya ke tempat wisata, kita cukup mancing dijamin stres hilang. Tapi apapun itu, setiap orang beda-beda cara ngilangin stresnya. Seperti saya hari ini mancing ikan kecil dulu biar nggak bosan kali. Nah, ini dia strike pertama saya hari ini langsung disambut ikan kecil ini. Kalau orang di sini bilangnya, ini ikan tapah kera. Tempat kalian ikan apa ini namanya? Kemudian strike lagi nih, strike kedua, masih ternyata ikan tapakera ini lagi. Lumayanlah sekali hap langsung dimakan ini, gak ada urusan pokoknya. Nah, karena saya maunya dapat ikan sepat atau ikan betuk, saya pun mulai ambil keputusan. Kalau sekali lagi dapat ikan tapakera ini, saya langsung cabut pindah spot lain biar dapat ikan sepat. Dan ternyata doa saya dikabulkan, ini dapat ikan tapakera lagi. Ya, saya harus pindah sesuai dengan perjanjian. Janji adalah hutang. Makanya, kalau tidak mau berjanji, jangan berhutang. Gitu kan konsepnya? Ah, terserahlah. Nah, ini saya sudah pindah spot baru. Nggak lama kemudian, umpan saya langsung nih dimakan. Dan ya, ini kan yang dari tadi saya idam-idamkan. Ikan sepak. Ini kalau digoreng mantap nih. Sekali hap langsung dimakan pokoknya. Biasanya nih, kalau udah dapat satu, pasti dapat lagi. Ya iyalah dapat, kan aku udah tahu berapa ekor sebelum edit videonya gimana-nya. Nah, ini dia ikan sepat lagi, teman-teman. Lumayanlah untuk log malam ini. Karena udah sore, saya pun akhirnya memutuskan untuk pulang ke mes. Tapi pas coba sekali lagi, ini memang rejeki saya. Langsung dapat ikan ruan, kata orang kampung di sini. Kalau tempat saya, ini namanya ikan tihung. Dagingnya mantap, ada manis-manisnya. Oke okay, teman-teman, ini dia hasil yang saya dapatkan hari ini. Lumayan lah ya. Tadi berangkat udah jam 5 sore. Jadi mancingnya bentar aja padahal ikannya sebenarnya masih mau makan. Tapi nggak apa-apalah, kita lanjut besok lagi aja. Dah.